Mae'r tyrbain yn rhedeg rwan ers ganol mis Mai ac mae o'n perfformio yn dda iawn. Wrth gwrs mae'n dibynnu faint o ddŵr sydd yn yr afon. Os ydy pethau mynd fel ag y maen nhw, da ni'n gobeithio y bydd na elw eitha sylweddol yn dŵad i'r gymuned lleol. Mi fyddwn ni maes o law yn mynd allan i'r gymuned i chwilio am tua 100 o gartrefi. Fydda yn cael budd o gael ynni rhatach a bydd yr ynni o'r tyrbain yma sydd yn cael ei fwydo i mewn i'r grid. Mi fydd ynni cyfatebol yn cael ei werthu i'r bobl yma ar bris gostyngol. Mae'r holl beth yma wedi cael ei adeiladu trwy gyfraniadau gan aelodau o'r cyhoedd yn lleol rhan fwyaf ohonyn nhw yn ardal Bethesda. Mewn Cwta Ddeufis, nathon ni godi 459 o filodd a chydig ganodd. Mae hwn yn swm aruthrol o ystyried yr ardal da ni'n dod o, a mae 85% o'n aelodaeth ni yn dod o'r ardal leol. Felly mae hwnna'n rhywbeth dwi'n bersonol a mae'r bwrdd hefyd yn ymddyfrydu ynddo fo. Mae'r gefnogaeth gymunedol, dio ddim jyst yn gefnogaeth ariannol. Wrth gwrs mae'r ffaith bod ni wedi codi gymaint o arian trwy'r cynllun cyfranoliadau yn anhygoel, ond mae'r buddsoddiad amser gan ein gwirfoddolwyr ni hefyd, mae hwnna yn rhywbeth aruthrol. Felly, o ran y dyfodol, dwi'n meddwl mae jyst angen fwy o buddsoddiad ariannol a buddsoddiad strwythuredig rili yn y sector. Mae cael toolkits gan Llywodraeth Cymru yn gret, mae cael cefnogaeth fwy ymarferol ac ariannol yn lot gwell. Ar ddiwedd y dydd, gwirfoddolwyr ydyn ni, ac yn aml, sgan grwpiau cymunedol ddim yr arbenigedd amgylcheddol weithiau, neu'r arbenigedd peirianyddol. Felly, da ni'n gorfod prynu'r holl arbenigedd yna i fewn, sy'n gostus. Yn ogystal â cynllun Ynni Ogwen, wrth gwrs, mae gennych chi gynlluniau eraill yn yr ardal yma. So mae gennych chi Ynni Padarn Peris, Ynni Anafon, ni, sydd wedi llwyddo efo cynlluniau cymunedol. Wrth feddwl am y dyfodol, dwi'n meddwl na cydweithio efo'r grwpiau yna ydy'r ffordd ymlaen. Mae yna lot o frwdfrydedd yn lleol, a dwi'n meddwl dyna beth sy'n neis am y cynllun yma. Dio ddim jyst amdan ddefnyddio dŵr i gynhyrchu trydan, mae amdan godi ymwybyddiaeth am faterion cynaladwyedd a materion amgylcheddol. A mae hefyd yn codi hyder cymuned, dwi'n meddwl, y ffaith bod ni wedi llwyddo i gynhyrchu ynni glân yn hunan a ni bia fo. Felly dyna ydi rhan o gyfoeth Ynni Ogwen i fi.